Pak. Lihat dulu. Oh enggak. Halo lor. Jadi hari ini aku lagi ada di Srambang. Pertama kali setelah berapa tahun ya? Ini nggak pernah kesini. Sekarang perubahannya udah bagus banget, bisa dilihat. Menuju air terjun Srambangnya, kalian bakal melewati berbagai jembatan yang lucu-lucu seperti ini. Jembatan tertinggi. Aku lagi ngelewatin jembatan asmara. Lihat tuh. Ini kata jembatan asmara. Terus asmaranya di mana? Jodohnya aja kagak ada. Kapan ketemu jodoh? Ini nanya ke gue kayaknya. Lihat nih. Kapan ketemu jodoh? Jodohnya di tangan Tuhan. Belum diambil, gue takut ngambilnya kok. Sakit, aku sakit. Anjir. Sudah sampai air terjunnya. Gila. Perjalanannya luar biasa ini mas ceritanya. Allah air terjun Srambangnya bisa dilihat mulai berjalan tinggi. Di sini juga ada beberapa orang yang menjadikan luar biasa. Sekarang waktunya pulang. Buat kalian yang pengen jalan-jalan berikut kesini aja ke Srambang. Oke.